Quanto tem? Hora. 2 horas. 3 horas. 4 horas. 5 horas. 6 horas. 7 horas. 8 horas. 9 horas. 10 horas. 10 horas. 10 horas. Hora. Hour. Or. O'clock. 10 horas. 12 o'clock. 12 horas. 12 hours. Passar. Past. Pa. 2. 5 passar de 2. 10 passar de 2. Quarto passar de 2. 20 passar de 2. 25 passar de 2. Metade de 3. 25 para 3. 20 para 3. Quarto para 3. There is another way to say past by using the word e, meaning and. For example, 5 passar de 2 is synonymous with 2 horas e 5. 2:30 can be 2 horas e meia, or metade de 3. Quanto horas tem? Tá 2 horas e 20. Tá 20 passar de 2? Sim, botem razão. Quanto horas tem? Tá 8 minutos passar de 2. AM and PM, indicating the time of the day in Papiamento. Morning, Mainta, noon, merdia, afternoon, à tarde, evening, à noite, night, madrugada. La que nós vamos praticar. Tá 9 horas de mainta. it's 9 in the morning. Tá 9 horas de mainta. Tá 1 hora de à tarde. It's 1 in the afternoon. Tá 1 hora de à tarde. Tá 10 horas de à noite. It's 11 p.m. Tá 10 horas de à noite.